Idol Lawrence, doon pa nga detalye. Go ahead. Yes, Idol. Inlawlawag ni Miss Jessica Cabasa, weather observer iti DOST Pag-asa Lawag International Airport iti napasamak iti Malam Kalman ano pa'y signal number 2 iti probinsya keta na init weno na pintas iti Tiyampuna kunana anang ato dagiti ulep ken adayo pa'y iti Malam Kalman iti mata iti bagyo imbata ni Miss Cabasa adayta ko mga oras iti inusar dagiti kakailyan ang naging ato ti gamit dingwen ken dumapay iti idudoprak ti bagyo emong kaputa posible nga itangal daw ti panaglandfall na segun ken kuana ket saan kuma ngagpakpakampante dagiti tattao ng runa ket kastoy manen iti napasamak iti 2009 at tinagan metlaeng iti bagyo ket bagyo emong. Tapos deti tayo ditoy. As makita tayo tilang ulap na ket dagiti na iingpis. High clouds dagitoy haan nga rain producing. Awan ma-produce na nga tudo. Iso nga ti weather ti tatakit na init, na lawag, na pintas. Pre kasanat kina pintas ti panawen ti tatak hantay nga agkamkampante. Dapat ka agalerto tayo kung ranaan dagiti agnana iti asideg ti baybay, asideg ti bambantay, agalerto tayo ti posibilidad ti panaglayos ken panagrenga ay ti daga. Ken kastamet no ada may bagay ta ilili tayon nga kailangan ti ag-evacuate, ti nga sumurat agad no maliklikan tayo ti risgo. Data iti paset iti panagsarita ni Miss Jessica Cabasa, weather observer iti DOST Pag-asa Lawag International Airport. Mainag iti daytoy ket imbalaka da pa ay nga imbes nga agpaspasyar ti obraen kumaket kasapulan iti panagkararag ken panagsagana iti kakastoy a panawen. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tata Aremen.